Nayande amange mbabwete chimashini chekerero echichikolingolia amarwaire eliokonyora obokoreri bwabo batarerekera litko asorosagirwa borwa Nairobi, Kisumu gose Mombasa. Umirana n'abanyagitari kera litko lya Jumapili ya Sensemeli ya Ikonge asomo bagani o Millennium angenegeta seni kya mabuta ya Pebo. Kera litko lya Jumatatu ya Sensemeli ya Nyamira asomo bagani o Nyamira angene bengi ya Equity. Kera litko lya Jumanne imeyomo chobo songo omubagani o Capitol irongo litangani room 117. Naboko kwana na barabo gwetera ase namba yesimi ya 0722 300 630 gose 0788 313 910. Pure Health Natural Herbs Clinic. Your health is our priority. Je, unawapendwa walio nje ya nchi na wangependa kukuzawadi kwa kukutumia hela? Pata hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia TapTapSend, ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia TapTapSend wakitumia promo code NdiziTV. Download TapTapSend kutoka Google Play au App Store. TapTapSend, send more, spend less. NdiziTV, ubwansu bw'omuguzi. Benki yao mwancho muligererwe getaseni kya NdiziTV na bubwansubo mu gusino kwegena kwa nemna litkorea uri abere litorerkeima na mono kwa berego kwego kya asoko bwatia emerobere yonsi ye litkorea rero kirori litkorea halamis chitariki 13 cyo montienyi o katano narimo mwaka n'ibwechi kwibere na mirongo ebere nene na manga bereka okorekana imense ya Kenya koruwa bwaga kietego ikachinse chiga alene ogosomwa we budget yo mwaka bwechi kwibere na mirongo ebere nene no mwaka bwechi kwibere na mirongo ebere netano ase echi sekta au chabere chikobekerwa chibesa ejo chabe chigokonya ase ogwikirania amagendero charagire gose yaragire semo yabona mugoroba jinga kingo kwarigania semesa mayango manyemuna naraya na kwariganire asenchera ere yogwenge nyorobna sensemo ya Facebook na bagotonyaro wetra NdiziTV News Digital asensemo ya YouTube batonyaro wetra NdiziTV News na boigase website yaito na bokoya soma wetra www.ndizitv.net yetogendre gusanga asugwamo kore rindangan kegima tigango kwarigania asenchera bene eri otonyore egatiari ngwariganire tie asenchera ere yogwenge project our economy to grow at 5.5%. Budget yo mwako 2024-2025 gosomwa bene ase Professor Njugu na ene kirebune kirenga ya serikali no kwa ene kyogo kindago uchumi. Omurero ko bwata chinyomba cyo bonchoreria nsemo yabo gusero botko bogokera rero no gotiga bamenyi bechinseme cyo no muichano. Omwe musigwe class gito. Class gito kya ICT. Abaibori korwa ses kuri oborosanya misaro DOK kokorokobekana seba kwemrunganiro kubara we class ya ICD ne chinyomba cyobo chenu aseba komochi abarai. Ayo mnaenda mango mwancho murirengo kwariganira ngo manya senchera ere yoboikeranu ere triane Evelyn Osero orio kaine kyachibiche neryo gichawe kera senchera bene nigakro kwa Petronira Mukeira ngo kwariganira chakama yense ya masenchera yoboikeranu kurwase county ya Kisii awase abamenyi be ward ya Bugusere yotoka sebunge ya Kitutu Chache South ebale no muichano nabayigo birero kubwatkana ne chinyomba kya cyobonchorerie cyaba kikubwata omorero obutko bwo gukera rero kwirera enyibo enyi
nyinke kuyagwika kwera nigo bono babire bakorera serikali na kugania abebege ko baikiranire ose ko bakonyere bagenderie obunchurire bwabo uko nakinga kikira nasayo nigo MCA wodi ya Bugusero Vincent Abuga abaga kumochia serikali ya county anene kyombe kirigetenerete emebasukano ase okunyuro gwikira nasayo asekeri atere buna serikali bwente koriya chinchera choko enekia buna bali nibo yabo yabage ko yababeire bago konyeka murikeito dipo nasanya nigatwarganirete orboti rwa senchira yobwikirano ya kiri tibeka kinkuru tibesa someria abana bane gaki ano yari ngo musimama nene tene tutete ngatiga ngekorire kiga abana bane basome gaki akakirwe sindi kuri nyumba na rutira amajense ngo minyoka ngo boli metando ngakitoko somya abana tukabeyita abandi yandi skuru bane brekwendi ngakiko para bono gaki ekenekero asaba menyi bali otoigo musochi gotoka emeje wadi ya Bugusero ayegama ega yomuriro kubwata kinyumba cyabo cyoboncholia obotuko bugukira rero obotuko bwa igoro kinsa cyarenge isano nenusuga nabo muriro bwatete kinyombe kiga kirange gaiga nyombe yama yarenge yagati yao muriro gansa kurwa nyomba ime tokoro muriro sokire gocha isiko akuko minyoka togokura tokobwigisirembi bose bantu mbaje liera batokonye liero muriro yo tunyulimie twateme tasto kunyara tukajikobuja amaje kuru ebisima asogosira kwe nibe nyinge tali nekerengo abanchoro lya bubono ligo batigarite no moichano asuko butoka kugosemeria kwabo. Nimefungua biashara ya hoteli, tulifunga kazi tukaenda nyumbani. Sasa tukipigiwa simu tukikimbia tukapata mtu umeshika tungeza kusaidia kitu chochote. Tafadhali naomba governor na kaunti yote mtusaidie. Vitu zimechomeka kwa hiyo nyumba ni over 200,000. Hakuna kitu tulitoa hapo hata moja. Na hiyo ndio biashara tunachikimu nayo na hiyo ndio inasaidia watoto. Chinga kecho ningo babwato kekelero kyabo kyobokonyi guchese serikali ye county ya Kisii. Nsiyo mugavana Paul Simbarati abegako barigereria. No asara nabera igoto gusaba serikali ne county etokonye kiagera konye no to konyora kurua mbete biashara ya no ni mbete auto spare no bila no bikobera ane machine ya nego kore gas ko ye chipipi kono chenda sabe county government ya goto konye twango saba bali twanyo tomochano tonyare gokonyo tonyare bushukirwa sinde bara bande twaje asaba nabono bale ba chibando cyarenga cye yedo bigete sirio bale ba bigete saruni saiga bale ba bigete hotel kando bale ba bigete bintu chama ngoralia ngoralia tubate biashara bintu byagendere toro gusangano mwe musiebe wodi ya Bugusero Mheshimiwa Vincent Abuga oywekerana asegekorekyo nigarolekanaga ko muche serikali ye county ya Kisii yekubwaterana nekyombekerigete basokano nagireto mu minister administration oyore in charge of disaster management egiakorete no make sure ngorigiro burangeti agekune gakarara omuntu nyarete kumyoka gaikaga no mo direct and I want to believe ngana senge chakuru kurwega bugetutu omundo iwens bigoto ganyetenge gari anyarete gocha ne gari ekurunge water posa ekamanya goika ege bwate generator no ene generator tibwate petrol state petrol ime ekacha kubeterera ngebereri abana bechipipi na bagite koruturusiria mafuta make ase pipi yabo tukabeke generator ime tukamanya kunyoka uchaga kurimi umuro gegende ko limegaja kubeterera ngaso mu buko ne bono njuno mwe musibweria gutuma na mafuta kurunyakwe erinde kitamba mafuta go ichago chago limiga egatuke ibintu byabana iki byaire byose narenge gotebaga nande tindi kuba gukwana in the next 1 week ngonya bandamba ko nyara ko bakombezete ibintu bya byose muntu onde bwenzi we county orare kanega musojo nkorunde directions taba ise ko choga beza chinde chonza ntiri abantaga bagani ikina akanire and I want to repeat it because itoko jaga kwaka na ushuru twakanero ushuru akinegere tutege tobo konyi nturiko konyeka Giko reporteria egetaseni nambe ya Mokiandezi TV kurwalio toigo musocho egotoke meye wadi ya Bugusero imeye bunge ya kitutu jaje sauti eletaria nenkoro kwa Dipon Asanya
Buya mwana omoriketo dipo nasanya se orobo tiororo kiranu togos kabosioni gwa baibori kurwase skuru yoboroso ya Nyamisaro dio keye kutoka sebunge abo base county ya Kisii litkolya rero beso kena okora okorobekana askiri abakwe murunganiria ogotaba wekerasi ya ICD ase skuru ya segeka kemiaka 10 nabo nigo bateirire chinyomba chio pachenu nigo chitayo gose chiagure asebo igo bemurunganirie edaraje yabana bagotambukira go chiose bakwambukira go chiase eskuru nabo nigo baruro kuboria ase serikali kwene kia bunangorire ngane yo nako bari go baikiraneria askiri batere na chisemi nigo chire echiengencho Mildred Mumanyi na manke okorobekana nigo kwene kigwa ase skuru yoboroso ya Nyamisaro DOK yego toka imeye bunge ya bubasi county ya Kisii ase kelia bunati babwati kerasi ya ECD ase kolengana na baruboni go skuru ya begetwe ekerasi ya ECD kembeo yechi shiringi 2,3 na goikera bono igani go yairire emyaka 10 abana babo bagendrete guchandika ase abange bagosomera inse chiema iyo yaena netunomo MCA Nsemeyo ucha ase skuru yo buna enchira yo kubakonya ebirero byane nkorera gochese serikali esensemo ya ICD titobwati birasi ntwabwate kerasi ga bukare abo bisabe kisani bagacha bagagesieka abana baitongange barenge ko gweru ne birasi ekera baibori baitu togoche sukuru twanyora abana baite birasi byamokire birange ko bagwera ate skuru ye gani gona nyorete yagache ile class kiembeo ya 2.3 million class yekintu agambani ebina tokagambani ebina baka tokabwa ekero tobwa tokatebungwa agache tole class ya 2.3 million akaboniga emyaka 10 ngoje ngoetere abana barense yemete abana bagasomera chitandaro ime onde tayo ko bakonya embeo yabanyadire ekero twachikora mikamono omo MC ito sonye agatoretere tandaro agatobekera bona na kikrasi sonya to agachira ekene krasi borote etandaro edgo seta ke gotoka matanga Boigo nigo batebire chinyomba chia kibarani go chitayo ase skuru yo ase bono ere omochando egatia boro kigwana boro kya gutumeka ensemeyo tuatebi ngoma mwesimiwa omwe musibwe klasi geito klasi be ya yeito klasi geito kya ICT una tua igure ngatika tua kwa tukibesa tua gaji klasi kya rusi go kya ruki sukuru kinde ngo toko kuminga bana siasa batawa chora ntune kula tubwate etali nguru sihimba ntwa mate ka kwekura tukasonye tukawobiri abantu abamitonga ibana mutayo tokanye gatokona nabana baito gaiga abajonji ya bana aba gotoko manyara bana pale 300 bako sange chwa yamo na kiali kunyalekana mutu agachire chyo chito chichochiro kana nganjiro roki chikobagera bana baiga egari nyontu abaiboli egarto gochoro tubase gutumana bana chisukuru chabali chichocha bali munjira agachire chingejire standard chichocha ba jamada muzinjira agachire standard bana igatoko mweto gutumana chwa yamo na bali muna baiboli nigo barule okubolia gocha ase serikali wasonania na gokonya eskuru yo ase nsemo ya magacho elinde eskuru yo ebebuna chiskuru chinde alinde lyo amasomo yabanabo agendere gochibosyo ase oboikerano olibo diane liale ngochigese serikali yeito akebana baito baisidi akibachane kire bagasomera inse ya tenti twali ngo basaba so gwanja koino gake serikali yeito akimutaratere class muto agatire class ki CD sengeja bana bite bachane ke tabete inse yemete bago itobe ke nande tarangene se kuchaka kebe unu wale gwanja gabana omukwendo itomo mone bwisemje to macho wale gwanja chese skuru ya Nyamisaro mutome chibesa nyale gotokonye skuru ya Nyamisaro geranga twalira matuka mange matobekera ntu matomate kwenda sa matanga chikokora matanga tango bodio MC ito sonyanga abaibori twarosire gagitiga chobwango boiga konya abana banyamisaro banyora se bagasome osaba tani baba na kitokorere serikali etokonye birasi bya ICD general nebikera skuru engima ngolipotelya egetaseni kya Ndizi TV ile taliane Mildred
Kubatkana netaro yo mugavana wa kaunti ya Kisii Paul Simbarati ase nyumba y'uburayi State House no kumira n'umurayi wense Dr. William Samuel Ruto ni gobono egati abarai babere bawe sokya na kugikeria abari bakumocha etare yasabere bakuyegerera na wateba buna neyekirenga kyamagendero bakona kurwa chinsemo au ni goyo kabero mu MCA o Kisii Central Kefa Mugaka na bigo murayi babasaime kaunti ya Kisii Makanto Numbaye boyo babere bako gikeria engana ya one man one vote one shilling askiri bagoteba bunani go chi county chiri chibwato mubaro mukebwa bantu chirabe chiko chiago chandika muno Gavana ito Simbarati achietaka chikukwana igoro ne president ekibakwane te bantu bande mbarabanya na nakiri tubaye tegenda kwanete na magana ya magenderero na magana yo kwaga chipara ichiagusi na magana ya yoko tako rosi para bune ya trachambiri ye chiro ejege ko bekwera uchiko kwani president talibobe nyonya libona agendo gavana nyalibona agendo oruo manyene president former no arenge gavana nyamira no arenge gradis wango mapei uchiro ro president wana Simbarati akaraka ro president inkirenda abaisia bako chakorike mitanda ngachete komorora ngoseisyuki ana bachumbe bande mbaro bagusi bangeira ko tatemeka kugwereka me president yeitekere ko chagusi ukatopo gwereka honorable His Excellency Samuel Ruto oika ate kusinera tokora magendo buna chibuna western egasie ko korwengia abo mugumu gusi tikatore komorembe gusi yeitore ntura nyora magenderero igongo saba chumbe baito bagusi babe magegaye egabana yaito Simbarati egere banga mangana ya manda yani mangana ya magenderero ekere president yegocha babo soro babe magegaya gabana babo machogu babe magegaya gabana yakon machogu babe getukura oikabacho inie egabana amangana yaiga egabana yajite kore president number 1 etoko mo congratulate mbia kotaka na kore president so tatale tamagendero Kisii muna bono iga ntwabwate cancer center ya bere ke kutoko Rwanda for a long time one karaji ko nyolia president it's not bad elia kabere let all the MPs patiga magana bali Kenya kwanza koste bale murango moino enebinto ono bia ile na wakati bone iga to colleagues pamoja wala ambao wako Kenya kwanza na whatever paungane pamoja egere tokole amagendero Kisii County Nechinga kia bari mibeke manigie cha bagendrete ko yari gani bosfo bo chori baba director nigo ogosomo nyakero go croise factory ya kebirge yotoka me county ya Nyamira aberega kwerera hega tia magendera ya bereka okorekana ase factory yo asmono alireira yoko chia kwene kia buna amanke na beka okorekana asentre ya moyo gukinia ekemeri yecha Cosmas Mariga no roboti urwaso bwime twabekira masakaraime twaberekiria tujikori gina ende chikorase kepini kende gya kabere kikere kyo mwali kebiri go kortoso from 2021 twatemire koleta maonjero ya tarimake aso konyo murimi nabona asinse moyo gosombi maonjero litwa bekire chaiteri korora tundwali kebiri gorero umurimi na wago getenga chaya ne kuru tundwali mapema yagende kutu factory tu ayaro siri mabati na arenga ali arenge asbestos iron sheets ya makora begitu 1971 ale gutwa ni nyumba ya sasa lakini neto ayarusi yonsi oyo no munyakirogo bwe factory ya Kibirigo Nelson Onduko oyo bakagusangana ndizi TV ayemo ase ayemo nechingaki abaremi bekemeli gechae bagendrete kweyaligania obosio bwobochori bwabarayi umunyakirogo yo nigo bakagotorera alianyalire ko bakagokora engaki anyalire ko bagakoba ase ABCAU chi machine inabono GCTC line twagora ya menya tukanyigeka ne yarengo ya sageto kayarosi bono chonsi soto chigo kolegas dryer eliyo komie chae ayarengo enkoro
naende yare kuomie cha ya yeri bono lero twagore dry nya kuruma troi nige kirene genda tako kolegas chikonveyor belts chiriko kolegas yali mali as machinery ne factory ko transport cha korwa gujumina na chiro cho wa replace richinya na ndo twali pay e machine ko kwera ora shapena yogo tieri chiro ora chiko na cha oya sarige tenjare ngo kolegas to ko yeri pea ko yeri na Nairobi ko repair neganta ko kolegas pero ndur ko iraroras ne paring factory bune gyanjo rutu tieri oro komenta nayo nigo anyara ko bagakori eira yogo chikokonya umuremi ase chinjera chionsi ilyokoenekia abuna umuremi nkonyarare ko bakago kina chigari ntwagora isato cyo sombe cha nandanga ti ko ibere pero tu asoire que pindi que te acabé so ntarengera ti ko ga jadi mzuji block so we can on a compound capros so ntuwate arot unfinished so tara kora se kebirigo egere toro si factory itabe modern eyanse ko babone collector umuri mutano we believe that tuna togenda ko chimutwe ndogenda ko kina yare mekakati twabekire ne yo tukinde yo twiranise ndogenda ko rende bisabu by'umurimi egere togenda ko kini umurimi anyari kibesa sumi nigo abasaba abalemi gwakera chikura abarayi barabe bakubakonya ase okogendereria obolemi bwabo Badakta bakoro mbati ketia na history mbali in the map yeji factory cheito kegara mbao misito muremi akaira nase sana paka kagenda mangiriti igo ngetirika ndakobakwana ole mimba manyete jengo kwana ngaba direct Kinko ripoteria egitaseni kiao nambe mo Ndizi TV kurukaiga ase chinsemo cha kibirigo amaliatane mariga Cosmas budget yo mwaka w'ibibiri na mirongo ibiri nene no mwaka w'ibibiri na mirongo ibiri n'itano nigo yabakego somwa bene no muwaziri w'ekibesa Professor Njuguna Ndungu ase amagacho amanene yebunke imeyo mucho Nairobi Ndungu ningatere bune kirenge kenene no kwene kyabuna uchumi ense yabereke gukina naboyigo ogwakanwa kwa makabesa ibitengo nigo byabikobekerwa egatie birengo byekibesa ase arokadire buna chinsemo chinyinge nigo cyabere chi commenterwa kibesa senchireyemo yokoreta amagendero nigo muri Keito Vincent Onyanja atwarigana tebene korengana nekerengo yechibesa ikyo kyabage kubekwa ase chinsemo au 2024-2025 budget is projected at Kenya shillings 3,992 billion. Budget yo mwaka yo nigo yarokana komenta gekorengani wane budget yo mwaka eta yarenge trilioni satonu gutaisana iberogose 3.7 trillion aso mwaka yo nigo yarenge 4 trillion engana no nabo yarokana goeta nyo gusangirro kwebango yibono egosangirro kiro mwaka trilioni satonu guta inyenya gose 3.4 trillion echigo sangirirwa budget nigo yaetania ogosangirira kwebangom kolengana nomu waziri oteneta manganeni was treasury Njuguna Ndungu kagosome budget ya seritukulia lero nigo amentana gote abuna ti county nigo bono chiko chikonyora se budget ya bochi milioni chimi nyemeronge nenye nugutaisano gose 444.5 trillion. Total allocation to county governments is projected at Kenya shillings 444.5 billion, of which equitable share is 400.1 billion. Nabo nigo kolengana Njuguna Ndungu ate abuneke ganjagia asala fanda nigo kiamenturu chi bilioni sano echibono chira konye asama kabesa yaba Kenya wakonyora wanse. To address this challenge, the government is proposing an additional allocation of 5 billion shillings to the Financial Inclusion or HASRAS Fund to scale up access to credit for households and MSMEs. Chinga kiechwe ensemo yobolendi nigo yabe kruchi bilioni chimisa temeronge tane ibere sana ibere 377 biliona echira konye asengincho chi asechibese echo nige ensemo ya defensa yabe kru 173.1 bilione achinga kiechwe National Police Service igo yabe kru 110.6 biliona nabo igo ensemelia National Intelligence Service NIC yabe kru 46.3 biliona nabo igo ensemo yabanyanyimbo wa prisoner
billion nigo babekirwa 32.7 billion asinga kechio asokoro sigwa nokogoro gwechigari cy'abanyanyimbo nigo babekirwa 13.9 billion na nabo nensemeria jogo korobutuki b'abanyanyimbo igo babekirwa 918.4 million ekira konye asemeroberio y'abanyanyimbo. Ase budget y'umwaka y'oboigo nigo ensemo y'obochenu yarorokana komento chibesa na kobekirwa ensemo 127 billion ekira konya sogo kinya ensemo y'obochenu kobuna gochia asekerekerengo nigo murobulio universal health care gose obugwene bwange bwekerengo gense igo yabekirwa ensemo 4.2 billion achinga kechio ensemo yabangina asoko ibora ose free maternity yabekirwa 2 billion no enabo asoko nyana kugora ebintu birakonya sobokora sinyageta nigo bono ensemo y'obochenu yabekru 3.6 billion nigo chinga kechibo igo asensemelia medical cover yera bwaterani asomoroboli bwo wakana chikadi ao nigo bono yabekru ensemo 861.5 million achinga kechibono asoko grevinto biratomeka sinyagitari ao nigo ensemo y'obochenu yabekru 4.6 billion na nabo asoboni bechinyagitari chance nigo babekru ensemo 4.1 billion. Asensemo yoborengete kansa nigo nyagatari ya Kisi level 5 na nyagatari ya Kenyatta National Hospital babekuru ensemo 1.1 billion echichira konye asoko nyarago kinya ebirengo no korengwa kubureire wa kansa na boni go chinga kiechi ensemo jogo korobutukia samurere a Kenya Medical Research Institute yabekuru ensemo 2.5 billion chinga kiechi samangana family planning nigo yabekuru ensemo 1 billion na boigo ase abanyagatari bari bakoigera go Cointanza babekuru ensemo 3.7 billion. Asoko somo we budget yetukuri yarero eyibonerengete kubwatani umwaka yo bwechiri buberene 20 no ko mwaka bwechiri buberene 25 nigo no nabo yarigerera buna nekigokerania magania yabange no yasomo we tanyo gosangerera kwebango onyero bunense ya Kenya nikigosangerera yabango kiro mwaka trilioni 3 gutenye ase budget yasomo yarenge trilioni 4 ibori ndribuna kibese cyo kirigoro yebango kaigose kirachikurwa enyarugikiraniwa ase budget yo mwaka yo. Reporter ya Ndizi TV literani nchinkorokuwa Vincent Onyancha. Biamono murikeito Vincent Onyancha mwanchi umurigeri ya yamunenda mankento ya nyora sentra yobekirana ndechikoraga chinsa isato agati y'aborobotirwa ya Sam yendekera tuariganire tigoro yo komenta we budget akorwase omwaka o 2023-2024 yo yarenge 3.7 abo ase amentre goika chi trillion inye bono nigo trach konyoro robotioro asentra yobekirano chikoraga chinsa isato agati ya ndamanke yendra tonyora sensemo ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube otunyaruetera Ndizi TV News ase website ito bako yasomoetera www.ndizitv.net ero togendere gusanga asobwamo eriaterane Evelyn Osero urione kyachibicaneri ogicha wikera sentre yabena nigakoro kwa Petronira Mokera kukuganiria oburgereri borobya asemero birio ekobwatya.